Tööfirma alglaadimine Exceli failist. Rationale veebilehelt laeme alla kõigepealt finantsandmete alglaadimisfaili. Soovitav on laadida eeltäidetud Exceli mall. Mall on alla laetud, siis avame ja teeme vastavad täiendused. Võime asendada kontoplaani siin omale vajaliku kontoplaaniga või kustutada siit mittevajalikud read. Rationale bilanss on tasemelise ülesehitusega, iga tase omaette veerus. Kõige madalam tase seotakse hiljem kontodega. Kumba kasumiaruande skeemi 1 või 2 kasutada, selle määrame Rationale tööfirmad. Siin töötame ainult skeemiga, mida me kavatseme edasi kasutada. Kui nüüd on skeemid korras, kontoplaan korras, siis seome bilansi ja kasumiaruande kontodega. Lihtsalt tõstame kõige madalama rea nimetuse bilansist siia vastava konto juurde, kuhu ta käib. Samamoodi teeme kasumiaruandega. Ja täidame siis veeru vastavalt siis kasumiaruande 1 või 2 skeemi jaoks. Kui see töö on tehtud, siis määrame käibe ja jääkide algoritmi. Algoritmis kasutame ainult ridu, mis on kaasatud meie poolt kasutatavasse kasumiaruande skeemi. Kontrollime üle kontod ning seejärel näitame iga tulu ja kulu konto juures, millist skeemi rida kasutatakse selle konto jäägi tõstmiseks jooksva aasta kasumi kahjumi välja toomiseks. Siin siis tõstame siis selle rea nime siia. Seejärel teeme korda käibemaksu algoritmi. Algoritmi alusel arvutatakse välja käibemaksu jooksva konto saldo. Kontrollime üle, et need kontod oleksid kontoplaanis esindatud ning vajadusel võime lisada uusi ridu. Käibe algoritmile lisaks vaatame üle käibemaksu koodid. Rationale algdokumendid kasutavad siis käibemaksu koode käibemaksu konteerimiseks. Kontoplaani tõstame sisse siis iga konto juures kasutatava käibemaksu koodi. Need on siis eraldi müügi jaoks ja eraldi ostu jaoks. Seejärel kontrollime üle kontoklassid. Kontoklassides kõige suurem tähtsus on 2 klassil: nõuded ostjate vastu ja võlad tarnijatele. Võlad tarnijate alusel toimub ostures kontrolloomine ning nõuded ostjate vastu müügires kontrolloomine. Ja kõik vastava reskontroga seotud kontod kanname siia vastava kontoklassi real eri veergudesse. Finantsandmikud on lihtsalt dokumentide sorteerimiseks, filtreerimiseks, grupeerimiseks.